Hindi nga rin irugi papagayam nga ibasa na ito'y lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Dominador Ulep. Tubo iti Barangay 9 sa Nicolas, Ilocos Norte ang namaitangag nanaed sa Jai, Hawaii. Iti pa nang isurat ken pa nang ipatulod ni Sandy Cudal iti Barangay 8 sa Nicolas, Ilocos Norte. Sagodahin nga iti surat. Dear Manong Nemy, kasla ayos ti Karayan ti panaglabas ti biyag ko. Wen Manong, naapres no daduma nga madamet na talinaay. Numalagip ko ti amin. Mabasen na ayak iti nauneg Manong Nemy. Ket kunak iti baki. Kasano nga ta naragpat ko ti balegi. Kalpasan ti ado nga suot ken panubo. May sakmet Manong Nemy nga agbibuya ken dumdungeg kadatoy nga programa lagip ti napalabas. Kasti man nga rugyak ti amin. Agtawan nak idin Manong Nemy idi 18. Idi may barkada agaputi sangko apa nakaituloy ti agadal. Kanayon idi Manong Nemy nga rumwarak iti pagtaingan mi ket manayunak ang kanayonak nga makainom iti arak no sumangpetak na partekak Manong. Nalengak pa yung agsigarilyo. Ket nasumuk mi pa'y dagiti barkadak Manong Nemy tagsugal. Ket no awan ti kwarta nga may sugal. Mapanunot mi met Manong Nemy tagtakaw. Akyat bahay ken agholdap. Manong Nemy gaputi kastoy nga kinalukok kinabarombadok. Kastaon iti pungtot Manong Nemy ni tatang ko. Kinabkabil nak Manong Nemy. Jablo ka! Bulbuluin ka! Anak ka si Jablo! Di ka maisursuro! Kas ko na idin tatang kaniyak Manong Nemy tinalaos sa pungtod na katawanin ti pilyen na Manong Nemy nga ramaten nga pangmanso kaniyak. Kas taon ay tirigat ko Manong Nemy agdardara akbayin. Ay lakay! Agdardaran ti anak mo! Iti pa nang dustos sa pagkuana! Panang sakit met ni inang idi kanya. Ay! Di ka makibiyang si kang bakbakitan! Amok teraminak! Ikaksibagnak man dati anak mo! Ti Jablo nga di may sursuro ang anak mo! Papatayag pa din! Manong Nemy numumpay dus-dusain nak manmansun nak ti amak. Ngam kasaladyak ikan kano digidi nga panang isurusuro kanyak ti amak. Adadagidi Manong Nemy nga grebelde ak. Kading-kading ko ti pumanaw. Nagpamanila ak Manong Nemy. Kat simrega kakasbudagero iti may sa kumpanya ti buy and sell iti rice ken corn. Kanda dumapay nga produkto ti agrikultura. Wen, nagtalawak sa Jabalay mi Manong, kinimayak dito Manila. Nagasursuro aki din ngagmaneho kada dapayin lisensyak Manong Nemy. Kad nagbarin ako nga driver, bodyguard, tibos kong inchik kada gidi papapan. Wen Manong Nemy, napintas si din. Di ka sasaad ko dan trabaho, Manong. Bodyguard, driver, may isang inchik nga negosyante. Ito na minsan nga panagawid mi, Manong Nemy. Di magas kami ti bodega. Nakita mi, ti gwardya, Manong Nemy, ti ruangan. Nga, nadalab. Dara. Diyos ko, boss. Nadanang sarat ti bodega. At naman nakaw.
dalag di nakastrek nga mananakaw iti uneg. Inasot ko't Manong Nemy ti paltog ko nga inted ti bos kanyak ni bos ko. Huwain, inasot ko. Kata nagarudok kami Manong Nemy nagsimi ti uneg. Pagamamta, ada talo nagsasarno nga lalaki nga rumwar iti panaka-opisina ti bodega. Arig na Manong Nemy nagagadan kami nga nagpaputo. Duwa nga dagos ti napasag. Ngam nakatry ti maysa nga nagturong iti likod. Kinamat ko Manong Nemy. Saan ka makadayolo ko? Kamatag ka, papatayin ka. Natureda kidi ang Manong. Tani, napadasa ko Manong Nemy tinakapatay, ti mananakaw. Ngam diyakon nakita pa ay Manong Nemy. Aging ka nga. Ada nakita nga. Bag. Nalipatan di man nanakaw. Why Manong? Inukag ko di bag ket kastaon iti siddaw ko. Iti kaado nga kwarta. Ngalabit. Dagito'y tinasamsam at tinakaw dagiti man nanakaw. Kwarta. Kasapulat ti kwarta. Mano lang ti susweldo kanyak dito yung inchik ng busko. Mabay nga makaurno nga. Itado nga kwarta nga. Agsubliak dun sa dikulas kita. Ayabak tumatindi kiti barkadak. Adong arak dito eh. Adong isugal. Adong pagchiks. Nasisira pak Manong Nemy iti kwarta ket daytan. Induling ko Manong. Saan kon ng bagbaga iti bus kong inchik. Nagbakasyonak ket nagawidak iti Ilocos Manong. Naimbag ta pinalubusan nak ti bus ko. Naragsak ni inang nga nang sarabo kaniya. Ngem ni tatang nadagsan ti papangrasan na kanyak Manong. Ta dinagdagan iti panangarak kanyak dagiti barakada. Manong Nemy ato ti kwartak. Ta inyawid ko na jay. Takawin ko man nagiti man nanakaw nga ato a kwarta. Tilatamon ni bus kong inchik akita nagbaligi di mananakaw nga nangitaray ti ado a kwarta. Nagiinom kami manen Manong Nemy kaslakla balikbayan nga naggapo sa abroad. Ti kinabunar apulutan ken mainom Manong. Wen Manong Nemy talagang nagsubli dati nga kinalukok. Dinom dito'y, babae dito'y, sugal dito'y. Talagang awang pulos Manong Nemy ti sarday na. Jak pulos dengdenggan Manong Nemy noan yaman ti pamagbaga ni tatang kaniya. Nulabsak tiyag sa usar. Siyak nga ratek ko. Kalulukwan dito'y lubong idedi nga panawag. Adong pamagbaga ti inaramid dagiti naganak kanyak. Ngan nagbati na natangken ti ulo. Ngem amom sir, siyak te tao akabelak nabukodan tanyaman na basol ti kadbak adeta ti nakaibalbaluda. Wen Manong Nemy kasmet naman ni sigod nga aramid ko sinubliak kadidi ta maibus ko tinyawid ko ang kwarta gabuti bisyo panagsugal panagbarbartek gabuti sungsong ti barkada. Kat nagaramid kami manen Manong Nemy ti may kaniwas iti panag-hold up. Ngem nalakalaeng Manong Nemy ti panakatilimi. Kat siyak ti nangaklon ti amin-amin nga siyak ti mastermind kat naibalo da. Wain Manong Nemy kas taon iti sangsangit ni nanang idi adagi ti pagbaludan. Iti umay nagsarungkaran. Agsangsangit Manong Nemy. Kang kanayon nakasarasarungkaran ket ni tatang jak pulos na uray. Di umay na kumamit.
Ket iti napasarak iti arigat adu iti pagbaludan adu nga rigat ko. Na aming disko tinagbiddo takmanong. Nang runa no umay ni inang ngagsangsangit. Barok, duming, sabay kumatagbalbalyo kan. Sampay nga nalado ti amin anak ko. Namnamay, da kami nga kang kanayon kan ka. Ha? Mangnamnama kami ti panagbalbalyo mo. Gabot anak da ka. Kani patpatag da ka, duming. Hindi makaruwaran ko iti pagbaludan. Impamaysak tinagbalyo manong. Saan akong nga rumrumar. Tumultulong akong kinitatang iti talon. Umis-isa man ni Suna. Kasta-kasta tinaramid Manong Nemy. Nagbalbaliw akong kunak. Adadan di pa nagbalbaliw ko Manong Nemy gapo iti babae. Huwin Manong. So tinarayong pa nagbalbaliw ko. Ganun mo, sir. Babae mo lang di kayo ng balbalo ti torong tibiyag ko. Dahil di amok na Emily, narik na kong tipod nung ayat. Ngayon ti medyo nakakatawa. Kaya diyemot la kakabsat na anine na kinasawa. Iti susurot ko ngagtrabaho kas mapanagbubuon iti nasulunek nga lugar akas iti away sa Jaya Dilanis pasukin Manong. Namamok ni Emily nga isu iti nakariknak iti ayat. Yung gandang ko apasyaran ngem ni Nena akabsat na ti simmango kanyak. Nagluwas kanugayam ni Emily Manong Nemy nga nagpamanila. Nagsinangid tirik nami kini Nena. Kata nanubiyak iti agangay. Damok nga i-date ni Nena Manong Nemy kastaw na yung tiragsak ko ken ragsak mi ngagpadpada. Edi aga nga'y Manong Nemy nagtungpal kami ti hotel. Doming, mga no, bye-bye nagtulaing. Ay atin ka rin na. Gusto mo pagdaragam. Diba? Ni ading ko nga Emily, di mo na nga nakurso na daam. Ngayong kabuta, nalalisto ak ni ading ko. Iso nga ron, siya ken siyak tagagasat. Iso nga, Manong Nemy adun nga babae tinaramanak. Tado di kiti nagatgatang kun nga babae Manong Nemy nukastangan ta kwartak. Ngem sa bali ni Nena Manong Nemy, dagi di bibig na, ti barukong na, iti na dumaduma pasit ti bagin. Virgin Manong Nemy ni Nena nga tinekikwa. Gusto nga tati ko nanakin kunakmet Manong. Ni Emily di talaga nga kursunadak ngem nimet Nena tinangisadig tirik nana. Ket iso, da kami nga talaga tinaikari ka ni Nena. Nagtungpalan na Manong Nemy kat nagkalay sa kami. Agsipod tadamat idin mata magpitpitik idi saklot na. Ket kabuta kang ganayon kamit idi ngag-date nga mapaniti hotel. Nga rito nagtungpalan na ket nagasawa kami kini Nena. Manong Nemy intultuloy kon tinagsigsingpet naggagagat gapungarutad dan pamilyak at dan asawa. Dua idin tibungami kini Nena upat titawan ni Glenda ken duamaten titawan ni Criselda. Idin tasaan kami ngagkasurutan iti asawak. At nandi kiti kundaway ngagapa kami. Jack bang gustuhan ti panagar-arwat na Manong. Akas lakit din balasang. Pasari rumuar nga mapa nagpasyar ngagmaymaysa sa jelawag. Talawan na Manong Nemy di kita anak mi. Ken ibati na nga paayuan iti kabsat na. Wan, banag apagat atapak. No si taag iso na, iso pa hindi ag tumangsit Manong. Gaboy ti daytoy. Diyak man tayo mapupuutan nga, disuwak iso na Manong. Madisuwak. Wan, adadan tiriri na. Adadamot tayo pa nagrebelde na nukasta nga madisuwak. Diyak kumawet aramidan Manong Nemy ti babae ti kinatao nang talaga nga natangsit. Barbara nga nagam ko na.
Madiswak ket no kasta nga madiswak pumanaw ag pamanila Manong Nemy. Niipag kong Emily nga damok idi nga inayat ti umay no ka mga asikaso kanagitanak ko. Basit ti abong mi idi kinine na Manong Nemy. Asi daglayang met iti family house dagiti naganak keng kuana. Dahil iti pagyamanak. Tamairapin dagiti kakabsat ni Nena nga istimaren dagiti anak mi. Kang runan na unay kini Emily nga isu ti mag-istimar kanakuana. Gabuta awan nga makitak ti asawak. Gabungang tur ta nagtalaw Manong Nemy. Ket ni Emily ti makitkitak. Ni Emily nga isut imuna nga nakariknaki ti ayan. Manong, urimat no sa sino ti lalaki. Awan ni Mrs. nga adda ni ipag Manong. Isu idi Manong Nemy ti munang inayat ko. Nalipatak ni Nena ket nagsubli ti dati apanagayat ko kini Emily. Nagkarelasyon kami kiniipag kumanong. No kasta nga marabianak nga gapoy ti pagubraan masangpetak nga patpaturugan na di ubing nagamanak keng Emily. Naanos ka unay kadagitanak ko. Kuma. Kat si kalayang enting kasar ko. Si kamat kayong kawan. Manong Nemy tsak nagawidan ng bagak tikas diya keng kuana. Ket dita nga naarunan manin ti ayat ko keng kuana. Manong Nemy, si kaman ngamin, siya kaya may dito muna kursunadam. Imapay nga sana ka na uray. Apay nga ni manang ko. Sampay na lato di amin. O Emily, Doming, no. I love you, Emily. Mailiwak. Kaputawan ni manang ko, mailiw ka, kat siya pangipapasam, kaputa si kanti patpatik ko. Si kanti arig ng asawak. Kaputa si kanti mga asikaso kadagitan ko. O Emily, di mo kumamat paritan tarik na ipatpatig na sangkadi. Duming, Wen Manong Nemy naglanang digdi bibig mi kini Emily. Ayat anay budi kadagid arakop mi nga nairut. Manong Nemy, mawaw, amok ken asmat iti panakawaw ko. Isu nga dinigos ko isu na kanagid kakabarang agig ko tinaduma-duma basit ti bagina. Si kala ko maidinting kasar ko Emily. Oh Emily, I love you. I love you too, Dumi. Naulit-ulit day di pasamak Manong Nemy. Arig na da kaming tagasawa. Aging gasim mangpet ni Nena ang asawak. Nasangpatan na Manong Nemy anaturog ni Emily ang nagpatnag iti abong mi. Adatnam na mahim nga aramidan. Animal kayo! Manglilipot! Dito ba mismo nga balay kong pagaramidan niyo at panagloko yung kanya? Kinuna na Manong Nemy kastawan iti panagpungpungtot na naggabalda ngagkabsat Manong. Tinungpada, nagpinungot na. Kat siyempre, inanawak ida Manong Nemy pinagsinak dagit agkabsat. Pinagsinak Manong Nemy dagiti dua babae ti biyag ko. Agrinukat kayo! Hindi makarukat Manong Nemy niya Nena siyak matinding sublat na dakis ka nga asawa ni Mala kayo! Pumanaw kayo! Maglilipot kayo! Manong Nemy rumama ng digdi kakabsat da nga lalaki. Delikadong ko na. Iso nga kabilitan nga pimanaw kami kini Emily. Kastaon iti sangsangit na giniduangan na kumanong. Papa, sana kami nga panawan. Ni Glenda nga inauna. Sumurot kami gamit kini ading ko, hindi pa panang papa. Kastaon iti panagsangsangit na giniubing Manong Nemy.
Kadinyawid ko ni Emily iti lugar mi iti pagtayngan mi nga sa Nicolas. Dito'y manin Manong Nemy nga nagpungtot ni tatang. Dume! Kunak man lang nasingbat kan. Tatang, kunak man lang nasingbat kan. Nga nagbalbaliw kan. Anyat kita so na to'y. Sa amat nga ti asawam tinsangbat mo dito pala ng sarunggar. Timat ipag mo. Ay nagluko kan nga tao. Tang, ilawlawag ko na kayo ti amin. Kada mo kamawatan dak. Ilawlawag ko na kayo ti amin. Manong Nemy uray ni inang ket saan nga magustuhan ti kastoy nga napasamak. Ngem, awam maaramid da, gabot adatuyen ni Emily. Sinubliak dagiti anak ko yung kalpasan, sinubliak dagiti anak ko kalpasan di talo nga aldaw. Nagsusubang kami kadagiti kakayong ko Manong Nemy. Ngem kunak tisis dito ka pumatay. Impangtak ida Manong Nemy. No saan yung itad dagiti anak ko? Aglayos ti dara, ito kadugar. Itadyo ti anak ko, dikit anak ko, tanong saan, aglayos ti dara. Basbasawang kumanong, nalabit na buting ni Nena. Kaning balubos ng indad kanyak, dikit anak mi. Nariribok idin ti sitwasyon, ti ba nagbiag mi Manong Nemy. Wen, tanay minsan, imay nag-iskandalo ni Nena iti balay mi. Kastaon iti baing ko karagit ti karuba mi. Ingkamang napay Manong Nemy ti kapitan mi. Kastamaten, Manong Nemy. Pulis, imay pa'y digiti pulis. Ngam saan nga naurnos ti pamilya mi. Nagtuloy nagsina kami kini Nena, ket nagludon kami nga nagden na kini Emily akas agasawa. Naibagta saan nga naggasaklang pa ni Nena. Kaya nadamag kulayan Manong Nemy. Nga damaten sa bahali nga lalaki akadenden na ti dating asawa. Diyaga mo numalidayanak wano maragsakanat. Ngem napanunod ko dagiti anak mi. Nakarik na kiti nalaus nga asi kadakwada. Papa, ang pinanagsina kay matan kini mami. Sinuludsod idi ni Glenda. Sorry anak, pakawarindak. Diyak ang gagara tinapasamak. Amo ka ng sahil ko ni mami yo. Sorry. Manong Nemy nagbinulig kami kini Emily a pinang nagpadakkel karagitan ko. Pinaadal mi ida, babaen ti panagatunos mi. Iso ni Emily tinagbaling nga ina anang akem itikas iti pagrebengan ti maysa nga naganak. Ada dagiti kundawi idi nga mailiw dagiti anak ko itinada. Ket mapamet ipasyar ni Emily iti nagtaudan da. Kasla nalinak idin nga ayos ti Karayan anasya at iti sitwasyon mi Manong Nemy. Kasta iti pa naglabas ti panawen kat nagtutuloy a pinaadal mi dagiti anak ko. Babaen di tulong ni Emily nga ipag ko. Ngayson timbilang ko nga asawa Manong. Ngayson Manong Nemy iti adadan nga nangipateg anang nga sikaso kanagiti anak ko. Kaanakan na nga mimbilang nan apod nga nagtaod kan kuana kadakwada. At nakapagturpos da Manong Nemy ti kayat da nga profesyon sa nakastrict da iti trabaho. Manong Nemy, akas taon iti ragsak mi siyempre. Nakaraduardan, dagiti duangan anak mi, at dapahin pagtrabahuan da. Yung ti makadakas Manong Nemy. Dimteng tadada nga panakasuot mi. Idi tamadahan, idi sakit ni Emily. Saan nga sinsinan nga sakit Manong? Gapot a cancer. Cancer of the ovary. Kino nakitibagi nalabit. Dahito ti makagapo ken rason no apeng saan nga madan ti anak.
Kahit ko kumamit nga madan kami tibukod nga anak. Ngem, dito siguro tigapunan no aping asan nga kami nga madan tinak. Kabayatan di ba nagdandan namin? Ado, nagastos mi ti parang papagas ko ken kuana. Numamin ano nga gundaway nga serek mi ti ospital. Ngem kaskas di nga saan nga naimbagan. Aking ka Manong Nemy. Nga napasamak ti sang kumarumping mapasamak. Nga numabalin Manong Nemy kiti gawid ko isuna. Pimusay Manong Nemy ni Emily. Nagsakit man apanuno kun riknain idi tamate de Emily. Kasla nagtupag ti lubong kadagiti anak ko. Idi ta maidalit api mo sa ni Emily. Ni Emily nga uray din na pudno nga anak dagiti anak ko. Ngan impat pateg na idakas na pudno nga anak. Huwin Manong. Kasla nagtupak ti sububukil nga langit kada kami kanagita anak ko iti pupusay ni Emily. Nagsang-sangit kami kanagita anak ko. Iti nasapang ipapanaw ni Antida. Ni Antida lang Manong Nemy adadang isu iti nagbaling nga inada. Ni Emily Manong Nemy ti adada nga kinabinulig ko nga nang padakel nang paadad nang ipahay tinaran niya kamasakbayan da. Imawanan. Pinanawan na kami. Pinanawan na kami ni Emily. Manong Nemy. Kadidi na may punpunan ti bangkay ni Emily. Impeksak na nalaos nga natikin ko. Ito unag ti simbaan nga nakaibisaan ti bangkay. Naruway nagipagladingit Manong. Kaya manak itintadyo nga tulong ken wagas hindi pa nakipagriknayo kada kami kakabsat. Nasakit nga awatan ti kinapudno. Hindi pa nang panaw kada kami. Di may isang hipatpatag ken mahipatpatag kada kami. Di ba nakapukaw mi nga gaama ken ni Emily. Di impatag mi akas ina. Naginan ako. Kinimbilang ko akarakta ko na itibya. Juan, nalabit iso tinekad ng agasat. Uniso kanila ito'y tidusa ti pasol. Handa nito'y ninenang asawak. Ulitek, tinumawat kang ti pamakawan mo. Siya kastamatan ka ni Emily. Nagbaling kami nga narukop. Narasi nga nakaarami ti pasol kang ka. Hamok nga nasayr mi tiriknam. Himno awatem ti sitwasyon. Pagdamat pasol mo. Ay nga ti kabsat mo. Isong tinagbaling ina nagit anak na. Isong nasakit naman ay tiriknak tawanin ni Emily. Sipat patig ko. Imbilang kong iso din na nagit anak ko. Emily, malubusan ka. Iti papanaw mo. Agtultulod itong agtalinayad. Nganda ka iti puso. Iti puso mi. Agtalinayad kantong agnanayon ti puso mi. Kanagiti anak ta, Emily. Manong Nemy pinalubos nga nagarubos di kay tiluak kaday di ang gundaway. Kahit ko ini Manong Nemy nga ibusen nga may mimpinsan di kay tiluak at kanya. Gabuti kas nga nasakit nga
ipupusay ti maysa nga ipatpatig kan mangipatpatig ka na kami. Ti Magder ni Glenda Manong Nemy nga inaunang anak ko kat iba sa dag. Gustunan pa? Gustunan pa. Gustunan. Inanawanak ti anak ko Manong Nemy. Nasayam unay nga sinagabami ti pupusay panakapukaw mi kini Emily. Nakasasay mo unay Manong Nemy di pagbutbut ngan idi ni nanang kat amangang kanu subliak ti dati nga kinalukok. Anak, amumuno niya ti bunga ti kinalukom iti. Itata nakaraduha rin ti anak mo kanadan na pindas ng trabaho da. Kata saan kayo matag nga mabaling agsinublyanan iti pudnong asawam tadamot pamilyanan. Manganmat no subliam ti barkadam. Kata damanin kang kati arak sugal no mapanurot mo man iti garamit ti sang na siya. Nanang napigsapaling tatang mo nga mangmansukan ka. Laglagi pa deta. No, nabulbulo na kayo, nagtawang ka pa ila, 18. Tata, baka nakapkapsut kayo tang nga mabulbulo. Awan, tipagdanagan nyo, inang. No, mampayawanin ni Emily. Naragsakak, kapot ng baligimit, digiti ka, anak ko. Awan, tipagdanagan nyo. Tasang ko ang sublihan, dagiti mading ambisyok. Nagit nakil una nga pagyamahan ng mideta. Nagit nang narununa kat ni. Manay na yun nga may nanoyunan titawon mi kinitatang mo. Baka hindi mo maabutan tumadwa talo no 5 nga tawen kita pumakada kam tumat eh. Nabardas ti ba naglabas ti panawen Manong Nemy. Siyempre makiasawan di kiti anak ko. Kada pagpintasan naman no. Nakagasgasat di kita anak ko. Kabuta, nag-asawa da, kadagitay, mangitag ay kadakwada. Ni Glenda nakiasawa iti may sa nga balikbayan, US citizen Manong Nemy. Kata napetisyonan, aging gana nga nakapan sa Hawaii, ti anak mi nga ni Glenda. Naadahan Manong Nemy ti talungan na. Nagsayatin. Adan talo nga pukok Manong Nemy nga da sa Hawaii. Uwan. Nag-abroad mat idi ni Criselda. Kat idi tagangay nakiasawa mat iti foreigner. Naadan damat iti duwa nga anak Manong. Kas iti Jack ni namnama Manong. Pinitisyon anak ti anak ko. Kat Jack impagro pagkas tamat iti naramid na iti inana. Ni Nena. Idi, agpakada akong kadatatang kiniinang. Anak ko, maglagligip ka ado, may makadanong kan sa Hawaii. Gabuta, alaan na kan dyan, inauna nga po kumikan ka. Awan, pagdanagan nyo nang, damag ko, pintisyonan naman ni Nena. Ti asawa, ti inana. Baka kalugang kam teroplano iti dating asawa. Ganagpay sumanong Nemy. Ni Nena nagkalugan kami iti eroplano. Kas lagagangay lang tiriknak kay ni Nena. Mutual relationship ako nada. Kahit nalapit kas tamat ti mariknana. Gabotadan matan iti bukod nga pamilya. Adaanin ti asawa. Ken 5 pekid di digiti anak na. Iti nangisukatan na kanya. Iti kadamin sa jay, iti unos ti 10 nga tawen. Kas lagagangay laing agasawa Manong Nemy, no touch feeling, no sex at all. Adan respeto tutong galmay sa kada kami, ada bukod na nga siled, adamat bukod ko nga siled. Kasta talaga tinapasamak Manong. No pa'y kasta, naragsak ti kasasaad mi. Iti pagkabuklan ti pamilya mi sa Hawaii, Manong Nemy. We love each other as one family. Kat naragsak dagiti apo ko mi, kani Glenda nga anak mi.
na siya naragsak mo't kada kami Manong Nemy na siya at mo't dagiti manugang mi Manong. Nami na doon nga nagbakasyon na kastamat ka ni Nena. Tapno bisitahan natin sa bali a pamilya na. Nairugi meten Manong Nemy petisyonan na dagiti anak na. Mabayaglaing nga urayan gaputi gabot na nagbaliw ti patakaran ti US Manong. Kat nung kasta nagbakasyon dito Pilipinas, dapay lang ni inang, napigsapay lang mo, o rin ni amang naman pa'y sandan nga makapagtrabaho. Inang, kumusta kayo? Ay, sus, manotawon mo ko na. Siyak, huwin. Dakay kaya manotawon yun. Ala, ganda ni hakon maapit na. Da kami kini tatang nyo. Raman na mi palang mat-ate kate dolyar ng ipapawit nyo. Nagruna no kastang agbakasyon kayo. Ngayon dan sa salud-suda kang kaduming. Manunti taon mo. 70 kon. Ay, iso nga nasurok batin nga na intimi kini tatang nyo. Hindi mo ka di mapanunot mo iti mga alay ti kasukat de Emily nga kasukat ti pudno asawa kadni adamot asawa nga sa bali nang inang awang pagdanagan nyo adda nakita Juan Manong Nemy nakakita ak ti babae nga desidido nga makaawat kanyak ken mangipateg iti kinatao isu daytoy ni Mona Lisa agtawan ti 50 balo adamat pamuyaan na Manong Nemy napintas morena napakumbaba nadungo kan man nakaawat professional kan successful man tibiyag dagiti anak na karediin mo ng asawa na ken maysa ang negosyante ni Mona Lisa. Kasladyak maragpat iti adda nga panagbiag ko ita Manong Nemy ken numalaglag ko no kati NAPALABAS syempre aglaglagi pa ka talaga. Dito nga ron, ti pagkabuklan, ti pakasalitaan mi, Agyamankami, ti ado, iti anus mo na ibasa dito ng mga surat ko, more power to your program and your family. Tuwing nga agyaman na kabsat mo, Dominador Olep, iti Hawaii, ken Tubo, iti Barangay 9, San Nicolas, Ilocos Norte. Sinurat ken inornos ni Saldi Codal, iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you ken ka Duming, ken kasama tayo ken ka Saldi Codal, iti dayto nga pagkasalitaan at tumaten di bagayem yun ni Manong Nemy Ruiz, mga ibatbatin din ang bagong oras kada kayaming sa kapada. Babay na po.